seihā sāmi, even ishi Pothunnurla seihā sāmi chang. Chivang ningkashi kachungkha phongshokdalei, Tangkhul church nala seihā sāmiya. Kala ina makathei minala kachungkha ili seihā sāmi chivang ningshi kachungkha phongshokdalei. Kala iwui stranger sālāk eina ngasotnao akhana ili refer sāmida nurse akha rārāsai, nurse pa chila ningshi kachungkha midalei, ili nurse sāmi chang, very godly woman and very, what, kaikha hāngsi do, reliable sālāk kahai, willing to help, willing to serve, down to earth li khalei ngalānao akhana, ngalā hailākdalei. Then Varena somida, ili chungda rāngachonmi chivang da somi samphang. Da nurse kachungkha phālaga masamphangmana, kha Tangkhulnao leisāhaoda Tangkhulnao rāngachon chi kachungkha samphangmana. No, da matailāk eina hāngngai kona vāra, da Tangkhulnaona, ramnaona ramnaoli khangachon kaji chi, da kachungkha samphang. Even Ojā Phaoshi, Ojā Phaova ramli leisāhao, Ojā Phaoshi shim akha preivanala, da Joshing rāsai chivang ningshi kachungkha. Eina, shi, Yukanala, zat khuishangmi, shi aptonala rāpammi, leisāmida, phālāk eina. Ningshilāk haira, nathumna seihā sākhami vang eina, aja i hili nganingkashapna, kala matuikashapna, chivang, Vareli kachungkha ningshi.